Gosi ki N txiga loja, ki N ben la di nha satisfason ki N txiga nha trabadju, primeramenti, Denilson nha fidju ka txiga pertu di ningen. Es ta binha la di kaza, el ku nha mai. Na nha mai tanbe ka podu nen un dedu. Ningen ka podu dedu. Janira, Janira firmi ke kre kuza e ago e straba go pamodi. Gosi dja sta meti pamodi e manda se mai pa ben briga ku nha mai ta ben. Nha mai sabe nha madura ter ku mi agora dja ben dja fazi isso agora dja splikamba go tudo nka se pon merda go dja ten go Gosi ka ten gosi go ka konsedju ten ok konsedju ka ten Dimas nada ta gosi fazi pe mal. kamba na infernu pe djobe ken ki kre Denilson nha fidju staba ku nha mai e ka dexa mudjer txiga pertu nha mai nha mai nun dedu e ka toka na el a el tudu algen e pila Janira ken ki ta pila Denilson ka meste fala Janira kre problema ke kre e problema ke kre el e palku ke kre na redi sosial nu ka kre palku no fal pe ben el ku se mai kel ke kre si kre konfuzon e kre. Si e kre gera, ki e kre prublema, pa e ben. Pa e kaba koba na rixon, pa e konta mintira, pa e sabe undi mintira ke ta konta di nha vida. Janira é pirsigida 3 anu ki mi ka ten nada a ver ku si el é mudjer. Pegou nu ka kre sabe di mas nada pamodi e mexi ku mai di algen. Nha mai ten 5 fidju, pari omi, pari mudjer. Janira ka se kuze ki kuze ki se mai ten a ver kontra ku nha mai na kaminhu bera di siguransa sosial pa bai pa tra sapatu pa fase kuze. Pa ben briga pamodi es sta duenti es ka podu na rua pamodi es ka paga renda es sta tudu na rua es sta tudu duenti es é duenti dexa es é duenti es kre fazi filmi es kre e kre inverniza nha vida e ka kre dexan pasa anu en pas e ka kre pasa anu en pas ke ka sta dexan en pas da anu ta pasa anu ta pasa anu ta pasa Janira ka sta dexan en pas pamodi el é un pirsigida tudu algen sabi tudu algen é tistimunha ma Janira é pirsigida ami N tene kexa del a muitu tempu ma djan kansa des viaji se ten un fidju o dos e podi pari 50 fidju nhos podi prepara pamodi Undi ki nu kontra filmi sa ten problema sa ten dipos ka ten fladu ah es gosta di problema ah isu mais akil po tudu algen dja odja ti undi ki dja nventa ti undi ki dja nvita dja nvita dja nvita a muitu tempu dja sta bon dja nkansa. Sa ta liga minis nada ka kontisi no nha mai sta trankuilu nha fidju ka mexi ningen tudu algen dja sabi kuze ki pasa i algen staba na amador odja tudu tistimunha tudu sta tudu ok pamodi bera di nha antigu loja na siguransa sosial. Tudu sta trankuilu, ka nhos meste liga. Nhos konxe Janira mi mintiroza. Rosu ma bolu nhos é mi mintiroza. Ami é mudjer grandi, ma mudjer grandi nparenta ser mas nova di ki bo di tudu os aspetu. Di tudu os aspetu, di korpu, di rostu, di tudu, dentu pur fora. Tantu ku bu trokadu, nunka mas bu txigadu pertu del. Bu frusta pa reta di odju bu sta frustadu. Janira, bu ka ten nada di fla di mi. Relaxa, bu kalma, pamodi di bo dja da kel ki ten pa da. Nun omi bu ka ta pega, nun. Omi ka ta sumiu na Purtugal. Bu sabe kuma un omi di algen ta kumeu sukundidu, ma ka ta sumiu na mesmu. Primeru kuze, bu ka ten kondisons di omi di mudjer pa sumidu. Kexada ma bolu, kexada sima pon. Abo inda bu sta gorda, bu magrisi djoben li. Sexy. Poi na bu lugar, invita. Merda dja da dja pa bu mexi mei di algen. Denis Sonha respondeu ma se sonha e kontra ku bo. Nton el ka kontra ku bo, el ka ta mati na mei di algen. El e so e tadja pa bu mai ka briga ku nha se avó se frenti. El staba la pa bu mai. Pensa ka ten família nton se pa família pa família ai Deus nu nu bai Janira abo bu mai ton frustrada ki bu sta kontra ku nha mai koitadu nha mai ta ben ter ku mi li na loja nha mai inda por sima duenti ta tra sapatu pa briga ku nha mai Denilson staba la pamodi bu mai ka oiasi nisu Denilson ka dexa oh era pa Denilson rabenta rostu pa N sabia kenha ki ta ben toma satisfason anu nu sta na Amadora li na loja rua Gonçalves Ramos Si bu kre ben, Janira, N sa ta undi ki bu sta pa bu posta undi ki bu sta pa nu kontra mi ku bo. Pa nu kontra mi ku bo pa briga ku mi nos dos. Pamodi bu atxa kantu pegaba mi la kaza banhu di Lisboa vivu, ku atxan riba sanita ta xixi ku txiga ku atenta dan em sodadi. Bu atxa ma kela ki na ku Janira mi u ta dan na ku Janira bo sta pizadu bo ka podi. Bu sta pizada bo so skandalu ki bu sabi fazi. Bo so na redi sosial ku ten boka bo djoradu na ku txeu. Nunka bu bo kiria ku briga. Fla-m bo kiria ku briga ku ta fla-m otu algen na ku mo pila. Mina, bu pensa ku sta na tra xapeu, nu sta na Europa, relaxa, para. Ba ranja omi, ba faze bu vida, ba faze algun kuza na vida. Bu ka trabadja, bu ka ta futi nun karalhu, bu merda ku ta futi li sta na redi sosial. Relaxa, dexa nha vida en pas. Nha.